Ilija, pite, limun, čokoladu za koga je? Jel ovamo isto Slavonija? Ajde vidimo kako Slavonija. Ugledajte se šeku. Slavonija dobro je, dobro je. Uložili se majke. Odlično. Ovo je za koga? Kako se ti zoveš? Mario. Super Mario. Bravo, bravo ime za super dečka. Super Mario, super dečko. Izvoli prijatelj. Dalje. Suzana. Ima koja Suzana? Nema. Ozbiljno, ajde Suzana. Koci i plavo nebo. Plavo nebo. Ajde. Suzana, plave oči, nemaš ali blizu. Zelene. To Slavonski kao zeleno. Evo za Suzanu. Samo za Suzanu. Ima tamo koji slatičar, baš i dočeka se ili okolica? Sinovo ima. Ovo mi kare tijelo, molim. Please, imamo Suzanu. Plavo nebo. Da vi znamo kako leti nebo. Slabo, slabo. Slabo leti nebo, slabo. Nije ono ko neka. Ugledajte se šeku. Slabo nebo i... Toni! Stavio od sebe, normalno. Toni, pomni se, Toni. 5 miliona kuna. Graća, aj ponovi gradiva, molim. Dva kugla. Četvrtena i krumski voće. Ajde dođi malo, dođi malo. Još ona i onda je to onda. Ona strača. Anita, Anita. Molim. Anita. Anita? Evo ti, ovo ima kod mene. Znači od kuće. Anita Suzana. Kako ti, ne? Domaćan. Plavo nebo i čokoladu. Sad isto. Glas. Jel loviš samo ribe na Savi? Kod vas samo u Osijeku ima Sava, nema? Drava je. A Drava, pardon. Jedno bude što ono imao 0, ne 1. 0. Katastrofa. Ti ljubiš kaj ovako ja radim. Treba je.